May paoras labod Kapampangan. Iting kaya katamong kadwandalan o dong pulot siyam at egulugan video. Pag-umpisan ko na Imumunang dili, mudi kala ng bet ronquillo kasupanan. At ingamano, mabolo. Ing mabolo, tegulugan niya. Mas manayon niya kang Kapampangan, ing talang. Salin na kami itong asalo pa abiyas kang apong rosa, ing salop, tegalugan niya. Mas manayon niya kang Kapampangan, ing pati, itong pati. Ini, munikala ng Bongski Sims. Intutuking amano, munikala na nemang Rodel Gozum. Ing amano, kapiraso. Yung kapiraso, tegalugan niya. Wala Giyan akong gagamitan kayong kapiraso Dapat mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, kaputut. Yung manong magkaroon, tegalugan niya. Yung mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, mirinan, o kaya mikatin. Iti, munikala ng Jerry Punzalan Sagmit. Intutuking amano, yung manong makawili tegalugan niya naman. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung makagyam, o kaya makayama. Yung manong ngayon munikala ri Rami Enriquez Diap, ang poy Kerview ya Lim. Intutuki, Bel Garcia yung migmunikala. Inga manong alintana. Ing alintana, tegalugan niya. Katulid na kayong Kapampangan, pinsinan o pinsingan, inisip o kaya si Kaso. Ibili Roman ang poy Isayas Valejos o Vallejos. Ilang migmunikala kayo ng tutuki. Inga manong Chamba. Chamba pinaman, wala mo ba't kayong Kastila yan Dapat tegalugan niya naman ini. Ing mas manayon ang katulid kayong Kapampangan, patulos. John Paul Concepcion David, yang migmunikala kaya ng Taulindili. Yung manong pahingi tegalugan niya. Katagalog na ni pahingi, Yung katulid ng mas manayon kayang Kapampangan, dinan, o kaya dyan nararengaliwayan Itanamu, patse Kapampangan tamo, takakalingwan, mi pangapampangan tamo. Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apo, pangapampanganan tala, tala pa nagalugan. Akala salamat, Luid, tamungan.